Dalangreni nokma, Juni M Marak, mingka. Da·o an·chingna ia Dabanggre district-ko basakon demand ka·aha, aro maini gimin demand ka·enga. Skanggipa ia salna somaina Nokgipako mittelchina gita kusi ong·a. Dingtang dingtang biaprangoni ia tom·bimonganiona sokbagipa angni karim skarang, jekai Jengjaloni, Tikrikillaoni, aro dingtang dingtang chel·a biaprangoni, Rajabala, uarangoni sokbagipa angni karim skarang, aro dingtang dingtang political party-ni manderang jemangan iano bak ra·pana gita da·alo sokbapaha. Salde ding·ane, sal ding·oba dikdiksa chakchikpachina na·simangko mol·molatna gita begen. Chinga an·tangtangde sal kimo dongenga, na·songde sal chakta date roa gita dakde dakengjok. Indiba bang·e somai ra·jawa, dikdiksa aganna. Knapachina na·simangko. Ia Dadanggre District Demand Committee ingipa chinga bilsi gittam prakna term donemingna ia Dadanggre Civil Subdivision-ni ning·ao donggipa NGOs-rang apsan, ku·monge mele, nokma sordarrang apsan, tom·rimemingna iako donchengaha. Oba angkon chairman dona batanggimin somaiba, uni ja·mano mija bilsiba, meeting tariemingna, term matchotani ja·mano changsatai angko dontaia. Indakesa ino chairman ong·paemna chadengna gita nangao ga·akenga. Re·dilkubo, dakdilkubonani gimin, angna somai on·kuani gimin angaba re·dilpaenga. Da·o ia Dadanggre district, basakoni maidakemna demand-rang a·bachenga, iako anga titi talatpachina ska na·simangna. Ia demand niatgenchim ong·ode, bilsi 10-rangan batjok. Chinga an·tangtangan, anga chingni NGOs ka·chaengani chinga 2006 bilsirangosa chingari je issue ingipa una napchenga. Chinga chonchonkuenga, una skangan district demand-kode ka·aha. Da·alo an·chingni block-ni NPP-ni president donga, bisong skango ia All India Garo Union gipani manderang ong·achim, bian president ong·a, bisongba memorandum-ko submit ka·a, district-na demand ka·emna. Aro uni ja·mano da·o an·chingni ia tom·ani padot ong·enggipa, bisongba party-ni gita skango an·tangtang party-o dongemingna, bisongba party-ni gita iako demand ka·a. Da·ode niatgenchim ong·ode da·alo mainly opposition aro ruling-ni manderangan ia district-nade skangone rimikangjok. Uni ja·manosa chingade da·alo ibaimna na·simangni dedrang, chadamberang ong·emna da·osa chingade uko dakdap bangasa ga·akenga. Da·o ia bilsi 10-ni gisepo mai progress-ko man·a uni gimin na·simangna anga aganatna ska. Bang·a changon memorandum-ko submit ka·a, da·an memorandum submit ka·ba positive response-kode man·aia. Okay chinga nigen, okay chinga nigen, ingipakode man·a. Indimangba chu·sokna gitade man·chipja. UDP-ni skango, UDP aro NCP rikmitingoba unoba on·a. Uni ja·mano Congress government-naba on·a. Da·o niatgenchim ong·ode, da·o ruling ong·gipaba, opposition ong·gipaba, uan apsan apsan dakgipakon an·chingade da·ona chingching result-de on·kuenga. Man·kuja an·chingba. Man·nangani dongja indiba. Iani giminsa da·o dingchikbate, nambate, rakbate kam ka·na, jinma ku·mongeming kam ka·batna ingipa ia chango nambate organize ka·emingna, public-rangko ogamemingna, tom·bimonganiko dakateming, manderangna uiataniko on·eming, ia district-ara mai dakgipa, mai dake kam ka·ode an·chingara chu·sokgen, aro ia district-ko ra·baanichi an·chingna mai namgniko man·gen, iarangko talatna gita nangenga. Ma·aparangni nachkolona sokna nangenga, chadamberangni taningona gisikona sokna nangenga, ia district-ko an·chingara maina nanga. Ia district-ko jensalo an·ching man·aha, employment opportunities-rang sokbagen. Employment opportunity-non kam man·ani. Cholrang sokbagen, mane office-rang ino bang·en sokbagen. District-non divisional office-rang bang·en sokbagen. Da·ode subdivision ong·e jamna division, division-kon district ine agana. Jamna division ong·gen, ua divisional office-rang bang·en sokbagen. Uarango sawa, vacancies-rang bang·en ong·katgen, uno job opportunities-rangko, kam man·ani cholrangko bang·en sorkarini gita bikote ong·gen. Uno sawa first preference-ko man·chenggen? An·ching area-ni, an·ching ia district gimikni manderangna preference-ko on·gen. Uarang an·chingni chadamberangna an·chingni dedrangko poraiatenga, poraiatemangba kamara man·jaenga. Da·alo niatgenchim ina anga dos galede aganjawa. Indiba mai man·chawa an·ching ma·sija. Name observe ka·e nibone. DSC exam seenga, an·ching Turaoba seenga. An·chingni bi·sarangde fail ong·aia. Matric-de first division pass ka·aia. PU-ba first division pass ka·paia. Indiba DSC exam-rang sejokon fail ong·paia. Maini komiani donga an·chingora? Ma basaoba kam galna iango srapgijanirangba dongama? Chel·a, Turachi iangna indakgiparangba donga. Indiba iako chel·ani gimin katta aganode gimikan chel·a. Indiba ia job opportunities aro bringing closer to the administration ine agana. Ia administration, sasonni bidingona an·chingni manderangko sepangatbana gita chol dakanikoba district ine minga. Ianon an·ching kam ka·na man·gen, an·ching Turachi ina nangjoha DC-ko grongna, SP-ko grongna, ina nangjoha inon ong·gnok, aro an·ching an·tangtangan, an·tangtangchi, an·tangtangni district-chi sason ka·ako man·gen, nambatgen. Aro contract ka·e cha·ani, business ka·e cha·ani ramarangba bang·en nakatbagen. Da·al srapan srappaja, basaoba time-ba an·chingde bilongen komia. Ma·siba ma·sirikja, ian dakgiparang amaina district-ni uchi chel·kala. Unigimin an·chingba an·chingni district ge·sako sale ra·pa ong·ode, ia dingtang dingtang cholrangko man·gen. An·chingni dedrangna aro an·tangtangni janggi tanganinaba dingtang dingtang cholrangko an·ching dakna gita man·gen. Iarangnasa miksongemangna district-ko ra·baengachim, demand ka·paengachim. An·chingni dedrang poraitokengaha, dal·batokengaha, literacy rate-rang bilongen nama, nibo literacy rate-ko niatgenchimode poraia skiani bidingrango haida Tikrikilla jolni manderang, Phulbari jolni manderang dakpile bata, indiba kam man·anirang komia. Dadengde dadeng, dadengkode donsrangaibo, una aganamo, mitamde agana. Chinga Tikrikilla, chinga Rajabala, chinga Selsella, na district-na chakpo, chinga mai benefit-ko man·gnok? Jengjal jolni manderangba agana, chinga mai benefit-ko man·gen na dadengna chakpoai? I dadengna chakpa ong·ja. Indiba an·ching an·tangtangan dadeng. Uni giminsa, chinga nanga ingipako an·ching ka·na nanggen. Aro agansaode literacy rate pore, skia poreaniko hisapata ong·ode chinga dadengde komisranga. Chinga benefit-ko man·piljawa indiba bilbilao donggipa jeka Jengjal, Phulbari, Rajabala, Tikrikilla. Bisongsa benefit-ko bang·bate man·sranggen aganode. Mane skia poreako nanga. Job opportunity-ko man·a nanga ong·ode. Aro bang·ande agana chingari Tura sepang batani Jengjalba indake aganachim. Chinga Tura sepang batani imin chari Turako prefer ka·batna ong·gen. Sepangatani, chel·ako sepangatani kamde an·chingni government-ni jakon. Rama name iarang gita tarisote on·ata ong·ode. Omega pirang jagi jol dakor baita kanta donga ete dadengona. Une sepangatna, chel·atna sani jak government-ni jakon ong·a, aro ia an·chingni da·o demand ka·enggipako on·naba government-ni jakon ong·a. Angni agana kattade iasan umaia bang·gija anga talatenga, sal raka bilonge. Ma·parang, ripengrang, angni jong ada noabirang. Angni mol·molpanide iasan. Ia issue. Da·alo ia Dadenggre District Demand Committee-ni demand ka·enggipa issue. Ia political demand ong·jane. Non-political iade. Ia district-ko BJP-ba nanga, Congress-ba nanga, NPP-ba nanga, UDP-ba nanga, gimik party-an apsan ong·na nanggen. Da·alo, aha, saoba aganaba donga, i Congress. Saoba aganaba donga, ia NPP-sa. Indakgipa kattako aganade, ia divide and rule policy-ko kal·a ong·ode, an·chingde mamungba chu·soksrangjawa, mamungba man·gniko man·jawa. Uni giminsa aganenga da·alo an·ching ia issue-na re·mikkangengon party-ni gita ong·na nangjawa. Indiba, gimik party-ni miksonganin district ia ong·na nanggen. District ong·na nanggen. Congress ong·na nangjawa, Congress-ni mandenaba, NPP-ni mandenaba, NPP-ni ong·na nangjawa, ia issue-de, iade district, chingni issue iade, chingni dedrangni issue, mikkangchini issue inggipa ong·gen. Aro bang·a changon anga kna, an·tangde MLA mija contest ka·jokna. Mitamde nigrangba agananakon, bia demand ka·dela dipete man·jawa, indakon. Ia katta ong·na nangjaba. Angni demand ka·na maia, angni pocket-na anga iko demand ka·ongama. Chingni pocket-na chinga demand-ko ong·oma NGOs-rang. Indakgipa kattarangko aganpajachina. Indakgipa katta meligijanirangko ra·bajachina. Angade ku·mongna gita ska. Ia kattade namja. Ia kattako agananichi an·chingara an·chingko maidake mesokenga. Meligijako mesokenga, an·chingni ja·man chakaniko mesokenga, an·chingni uisranggijaniko mesokenga. Da·alo Congress, Congress ong·na nangjawa, da·alo NPP, NPP ong·na nangjawa, ku·mongna nanggen, na·simangko ambino puna drajaengaba iachi. NPP, NPP-na puna ska punaiboda, Congress, Congress-na puna ska punaiboda. Ia district-ko demand ka·anichira maidake na·songko cha salrikengama, na·songde ina puna nanggnokne, amo kana dakna nanggnokne, inggipako dakengama, dakja, indiba ia issue-de an·chingni issue, genuine issue, an·chingni nangchongmotgipa issue ong·aniosa, iako demand ka·paenga. Iako bang·an uina nanggen, uina ja·man chakjana. Unigimin ku·monganiko an·ching ra·bana, ku·monganiko an·ching dondimna, dondime kam ka·anichisa chu·sokaniko man·gen. Kaketko agansranga ong·ode, da·alo an·chingni MLA-ba ruling-on dongpaenga. Biko on·jani ong·jani, bilsi sasan ong·kuenga da·nang. Ia district-ko on·jani, maibana ong·ja, indiba ia dakgipa politics-ko an·chingni manderangonin ku·monggijaniko mesoka ong·ode, bia maidake on·gen, biaba. Ku·mongjaenga da·nang, saobade beng·atsrangnaba donga, on·abene, on·abe, on·abe, indakba on·aba donga. Maina on·abe ingipako katta agangen an·chingara. On·bo, na ta·rake on·atbo, na ta·rake on·atani ja·mano district-ko bang·e ino office sokbajokode, ia, chinga nang·ni worker-rang, angni bi·sakbode siknabetbone, ine agansrangboda. Mamung ong·ja. Power-de bisongni jakon, ba siknapnaba bisongni jakon, kam on·naba bisongni jakon. Unigimin, iako beng·rikachide an·tangni ja·man chakaniko, an·tangni uigijaniko mesokenga. Opposition-o donggipade man·jawa, ruling-o donggipa man·gen ba. Man·genide bisongnan ba, maximum benefit-de bisongnan sokgen ba. Uni ian dakgipa politics-ko ka·ba. Hai, ku·mongna, ku·mongna apsan re·mikkangna, apsan ja·ku de·na. Man·gnini issue-na, an·ching Dadengni, an·ching area-ni manderangni man·gnini issue-na, iko political issue dake ra·na nangja. Ni kal·na nangja. Mitamde aganana, angni member chakatana. Iko an·chingna jak on·pagen, rasongna dakjokmane. Ang nana agana ska, da·almangba agangen, angni iano chairman ong·ani gimin ia district-ko on·jaenga ong·ode anga resign ka·gen, io knalambino on·na nangskagen. Ong·a ong·ja. Angade ianode rasongnade dongjaenga. Indiba re·dilpaenga, de dakdilboda, adarang mamarang, angjongna dakboda ine agane. De nikpaimingna on·panimin, jinma ku·monge on·panimin, angade ino post-ko ra·e dongpaenga. An·tangde ra·pretja jinmani post-ko, unigimin ian meligijani kattarangko ka·sapae ra·banabejok. An·chingde melina nanggen, ku·mongna nanggen, sana melina nanggen, an·ching an·tangtangna melina nanggen. Power-ona jeko sikdoatoba sana, power-ona sikdoenga, an·ching an·tangtangna sikdoenga. Angade ikosan agana skaene. Da·alo politics ong·ja, mitakangaba ong·ja. Da·alo anga darangba MLA-koba agana ong·ja, intekangaba ong·ja, darangba indiba. An·ching an·tangtangni ia sick mentality-ni agana. Mentality, gisik chubanda dake mingna katta agananikosa angade da·o aganangenga. Indakgipa kattako aganaba nangja, mamungkoba aganaba nangja. Saobade District Demand Committee-ni meeting dongana, iangna maina, uko mitamde beng·rikengana, maina iangna mongaicha. Dakmikbrange ruarangko ine mingna. Dakmikbrange rua ong·ode ibaimna advice ong·bo. Dakmikbranga ong·a ong·a na·songde nike dakode. Nike dakbo. Aganboda, uibogode. Ian dakgipa kamrangko ka·pajachina, angade mol·molna ska. Jak on·bo, jak on·e mingsa, an·ching apsan ku·monganiko on·esa, chu·sokgipa ong·na gita man·gen. Kaketko agansrangode, da·alo an·chingni ruling ong·enggipa an·chingni minister, an·chingni MLA on·bebeanga ong·ode da·alo, iako district on·bebeanga ong·ode, bini bimingha segenba foundation stone-o. Ong·a ong·ja. Inauguration-ni somoi bini bimingha ong·katgenba, chingni biming ong·katgenba. Maina dake jealous ong·a? Ian dakgipako galbojok, angni ma·parang, ripengrang. Ian dakgipako galna nanggen, indakgipa mentality-ko galna nanggen. Indake chanchianiko, gisik chubanda ong·e, uigija dakemna kam ka·aniko galna nanggen, an·chingde. Galja ong·ode, ian baibai ong·agen, ian baibai apsan apsan ong·agen, ja·man chakagen, indiba ja·man chakjok an·ching. Resu. Jean population-ni gita bilongen komia, man·jok district. Ampati, jean population-ni gita bilongen komia, area-ni gitaba bilongen komia. Indiba, man·jok, maini a·sel, ku·monga. Ku·mong man·ja. Dr. Mukulni district on·miting somoiode resude NPP-ha. Uamang Jas Timothy DC-ra. Bini ong·mitingha. On·ataba. Maini gimin public ku·monga. Ruling ong·jabo on·atajok public ku·mongani gimin. Public ku·mongna nanggen. Ampatide Ampati ode bini mandate. Bia an·tang dakjokmo. Indiba an·chingora pangnan saba doanga ong·ode salron nika. Saoba haiko dakna kumonganin dongja, hai maina dakgen, su·kong range galnama, maidake chu·gen, maidake dingtanggen Dadenggre, maidake an·ching district-ko man·gen. Are kumonganiko mongsongbate aganbatane. 2011 census-ni, socio-economic census-ni record-ko niatgenchim ong·ode, 3,61,000. 3,61,000 population an·chingo donga. MLA sakdokni area ia. Ramram dal·a. Ichi sakbri, North Garo Hills-o, South West Garo Hills-oba sakbri. An·ching bang·batjama, area-ni gita dal·batjama, dal·bata. Block-ba an·ching dok ge·bri donga. Police station-rangba bang·jok. Kini maike an·chingara man·na kraja. Man·na kraani gimin an·chingni right donga, iko demand ka·na. Jeba ong·ba an·ching demand ka·gen, uni gimin apsan re·mikkangna na·simangni jak on·aniko nangenga, na·simangni apsan ku·mong rime re·paaniko nangenga. Da·alo Congress, BJP, NPP ia katta nakatna nangjawa. Nakatgipa katta mai ong·na nanggen, Dadenggre district. Party-ko galchengbo ianade. Ian plaibo election-ni somoio party-na. Ianade mamungba ong·ja. Ka·bo party tangtangna. Indiba, ia issue-nade, apsan ka·bo. Na ong·ode an·tangtang channel donga, ong·ode minister-ba golpo a·srangbo. Chingade na·ongjok mande. Indake dakchake on·srangna nanga. Ramako clear ka·enbo an·tangtangni changa gita. Anga ichabakne, na ichabakne, ine ku·monge ka·oha, chu·sok ong·a. Ikosan aganpaia, angade ku·mongani gimin agana, aro bang·a changon divide ka·na jotton ka·a, iarangkode agane ra·bo. An·tangtangni na·simangni nachikolo banoba knana bonga cha ringmitingoba, dokanoba, pasaoba, dakbarko knagen. Iarangko agane ra·bo. Ku·monggijani, meleggijani dongsimaide an·chingde man·jawa. Ede Wali Rehmanini ge·sa story agangipako gisik ra·a. Chinese-rangan nawang dakpilana, do mangsaba bilong kate katjana. Do mangsaba bilong kate katjana uno. Maidake mona mangsaba bilong katpilgija na·song salbana man·ana. Eri India-ni dohaba ine agana. Mangsa bilna mot mangsa salrikana, mangsa bilna mot mangsa salrikana ine dakana. Mangsaba jokde jokja ri songkong. Jawani oksa kokai jokja monde. Indakbaga Garo an·chingde. Namgniko dakna mo saoba su·krongkranggen. Saoba maiko dakna mo uko jotkrongkranggen. Ian dakgipa issue-ko create ka·na nangja. Dakgipa mindset-ko an·ching ra·bana nangja. Ariko agana sika. Aro iako political issue dake ra·na nangja. Iakosan na·simango mol·molpaia, na·simang ku·monggenma? Ari sing·na sika. Na·simang ku·monggenma? Hai rakkale aganibo. Ku·monggenma? Mitela, ku·monggen. Dingtang dingtang da·o chini ba inga skango Plain Belt District-rangba bisongba demand ka·a skango. Indiba ua, da·o chinga meli·mingna. Plain Belt District-gipa da·oko on·titi dontong·imingna da·o plain area-ni manderang da·alo i·baenga ino. All Minority Muslim Students Union-gipani manderang bisongba chakrimpana an·ching i·baenga. Chel·achini, ua Rajabarini manderang i·baengo. Maina an·ching ku·monganiko mesokjawa? Ua Tikrikillani manderang i·baenga an·chingna, hai, chingba jak on·pagen. Jeko dakna nanga dakpagen, tangka paisanigipa gilpaengo. Maina an·ching ku·mongjawa? Iarangko chanchina. Iako ku·mongja ong·ode an·ching ja·man chakangaigen, ja·man chakangaigen. Ku·monganiko mongsongbate agana, ku·monganiko nangaba nangbatenga, ku·monganide an·ching bilaknaba man·jawa, chunaba man·jawa, dal·naba man·jawa. Ku·mongani aganon election-na ku·mongboni ong·jane, vote bon·kan ku·mongako aganjawa. Indiba ia issue-na ku·mongbode, ma apsan. Iakosan aganpaia, bang·gija somaiko ra·aha, na·simangko sal chakatjok indiba da·o mitingo on·titi sal namkalangjok. Bang·e agannagiparang bang·kuenga, uni gimin bisongna joljol somaiko on·a. Ari ku·monganiko mongsongbate na·simangniko nangani giminsa ku·mongani kattako agana, aro an·chingni gisiko, gisik chubanta ong·e chanchianirang bang·a, bilongen, bang·en gimikan nika. Iarangko an·ching chel·atna. Saobarang na·simangna indakgipa kattako aganode na·songba aganataibo. Indake chanchia ong·ode namjawa ingipako aganbo. Chu·sokchina, na·simangni ku·mongani mangrakchina, aro an·ching bilakrorogen, aro iana baten da·o sal chakate mamungba ong·ja. Haida, kam ka·na nangani ina baten ka·na nangkunaba donga. Iako na·simang gisik ra·pabo. Haida, cha na·simangni dedrang, tangkaba paisaba korosba gri iano kam ka·paenga. Haida na·simangni dakchakanirangko dakarangkoba nangnaba donga. NGOs-rangni tangka gile tangka giltingtingcha rene ka·ona abamo. Ugitan NGOs-rangba baita tangka gilgen. Unaode an·ching an·tangtangba basode pocket-o donganiko gongsarang gonggnirang on·simongiba dakchakpana nangnaba donga. Indiba accountability dongo namgen, hisap dongo namgen. Gisik dongaming, ia bachajok ine sing·na nanggen. Uamang ong·ja. Iakosan aganpaia, mo, na·simangni ku·monganiko man·anina kusi ong·bejok, chu·sok chongmotgen, Nokgipa an·chingko dilenga, Nokgipani re·dilanio darangba gisik reaniko Man·chongmotjawa ine anga ka·donga. Pilakkon mitela.